Ti kɔn kɛ gaat Nuääri ti ca kɛp kä Libya. Gaat Nuääri rɔ̱ni ca kɛ kɛp, ŋäc kɔn Libya ɛn ɣöö ŋu tuɔɔk thi̱n ɔ. So go̱rɛ jɛn ɣöö banɛ tin kɔn tin tuɔɔk banɛ ŋa̱c kä gaat Nuääri kɔn. Bä thur ni kiɛn bä kɛ nyuak yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Okay, tëë thur mi ca ka̱m gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱rɛ dee nöŋ nyuak yɛ kɛɛl. So thur nɛmɛ wa kɛn thur ni gan ɛn kɔn tin ca kɛp kɛn ci mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔ tɔ̱tɔ̱ kɛ buny. Ti tini kɛ gaat Nuääri ti kɛn gua̱a̱th kɛɛl cɛ rɛ mi cop kɛn dhieec kiɛ bäkɛl, bäkɛl, kɛl, rɛw, diɔ̱k, ŋuan, dhieec, kɛ dhieec kɛ bäkɛl kɛn. Kɛ 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, kɛ naŋ bäkɛl. So kɛ naŋ bäkɛl wa kɛ gaat ca kɛp ɛnɔ, ca kɛ kɛp ji̱ Libya. Wa kɛn kap kɛn kɛ lɔrä baŋ kɛ ji̱ Libya mɛn lät kɛn wa lät kɛn business kɛ na, bikɛ na bi kɛn kɛ kɛp bi kɛn kɛ nyɔk kɛ mi wil kɛn kɛ kɛ yio̱w. Ca gaat Nuäär ti ca kɛ kɛp kɛ duɔ̱ɔ̱p bi dan ca lat kɛ jɛ. Ca kɛ kɛp wa ti gaat Nuäär kɛl thi̱n mi ŋäc kɛ ciötdɛ rɛy nɛɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p bi dan ca lat kɛ jɛ, but kɛn diaal kɛ gaat Nuääri la thuɔ̱k cir mi nɛn yɛn ɛmɔ. Go̱o̱r jɛn wä bia thurkiɛn bia ka̱n kiɛ bia kɛ nɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p bi dan ca lat kɛ jɛ. Wa kɛn wa jälkä cɛ mi ŋäc kɔn duɔ̱ɔ̱p mi wä kä Libya lo̱ mi go̱o̱r jɛ bi wä kä Europe. Jɛ la gaat Nuäär riaw thi̱n nɔ. Gaat Nuäär ŋuan lo̱ŋ in thɔ̱ŋ mi cakɛ yɛn kɛ gua̱th mi bäär ɛ kumɛ Libya kä cakɛ nhök ɛ wä kɛn kui̱ yiër. So nɛmɛni ɛ kɛl mi bɛc bɛc. So rɛydiɛn kɛn gaat Nuäär tɔ̱ ca ram kɛl ca jɛ ŋi̱c mi cɔali Nasir Waŋkɛc. Nasir Waŋkɛc Rut. Jɛn gat ɛmɛ jɛn Nasir Waŋkɛc Rut, jɛn ramdan ɛn ca ŋi̱c rɛy thurɛ kɛn ɛmɛni. So yɛn Nuäär diaal bia yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi lɛr rɔɔdɛ mɔ kɛ ta̱a̱dan ɛn ti Libya kɛ jɛ, kä Nuäär kɔn tin tin ɛn wi̱nɛ mi kä Libya. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn yiër kɛn ŋuk kɛ jɛ, but nɛy ti ti mɛn ca lat ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ, wa kumɛ Libya go̱o̱rɛ yio̱w kä gaat Nuäär ti ti, kä go̱o̱rɛ yio̱w kä buny cɛ mi nɛn jɛn ɛmɔ. Let me show you guys another picture gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ picture dhɔl buny, okay? Dhɔl buny di yɛn nɛn. Wa ca nɛy diaal ca kɛ yɛn. Tekɛ rɛy ti jiɛn tekɛ nɛy tin. So mi go̱o̱r ni ɣöö dee kɛ rescue, this is a prison kä Libya, gua̱thdan ca kɛ yɛn thi̱n. So ka̱n kɛ yɛn kä rɔ̱diɛn ca kɛ yɛn kɛ na kɛɛl. So kɛn peth ni kɛn rin. So go̱o̱r jɛn ɣöö bi kɔn diaal denɛ kuɛn Kuɔth denɛ jɛ läŋ bä kɛ ɣöö dɛr tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ luny kɛ jɛ, kɛ ɣöö dee kɛ luny kä thi̱jiɛndan tekɛ thi̱n. Nɛmɛ mi ca lat ŋuan kɛ lo̱ŋ ci mi nɛn yɛn ɛmɔ ti juɔ̱ɔ̱r ti kɛ kudiɛn, you know, lot of people, especially diɛw jɛ ti buny ti kɛ thi̱n diɛw jɛ kɛnɛ African ti go̱o̱l cikɛ buny kɛ rɔ̱diɛn, but what I'm seeing here cɛ mi rɔ̱diɛn diaal kɛ buny. Ɛnɔnɔ kɛ buny ɛn kɔn ci petrol Ethiopia kɛ kui̱ ko̱ran ti kɛ Ethiopia cikɛ ji̱ Amara mɛn ji̱ Oromia ni mɛn ji̱ Tigray bä rɔ̱diɛn diaal ci na riɛn bar ci na wä go̱o̱r gua̱th mi kɛ go̱o̱r an dɛr wä kä Europe dɛr lɛ wä survive thi̱n wɛn mi. So nɛmɛ ɛ jɛn naan go̱o̱r ɣöö dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛn lɛr ɛmɛ. Go̱o̱r jɛn ɣöö bia jɛ luɔth. Kɛn gaat kɔn tin kɔn ya kɛp ɛ kumɛ Libya. Okay. Banɛ wä kä lɛr dɔ̱diɛn.